Saudara, jalur Pantura Kaligawe Semarang kembali terendam banjir setelah diguyur hujan sejak Selasa malam. Banyak kendaraan yang nekat melintas mogok. Polisi bersama warga membantu truk yang mengalami mati mesin usai menerjang banjir di kawasan Pantura Kaligawe. Untuk mengantisipasi kemacetan panjang, petugas Satuan Lalu Lintas melakukan pengaturan saat kendaraan yang melintas di genangan air yang cukup tinggi. Antrean panjang kendaraan tampak di Jalan Raya Kaligawe, Genuk, Semarang. Banjir sedalam 40 cm merendam tikungan jalur masuk tol Kaligawe. Kok di mana? Oh, di situ, Pak. Dalam tadi. Dalam lumayan dalam. Dari mana ini tadi? Oh, dari Jepara. Mau ke? Jepara mau ke Karyadi. Mau ke Karyadi, mau jemput pasien, Bu. Iya, betul.